W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie, w tym radosnym dniu, w którym świętujemy odzyskanie przez Polskę niepodległości, klękamy przed Tobą z uwielbieniem i wdzięcznością. Tak bardzo dziękujemy Ci za opiekę nad naszym krajem, za to, że pozwalasz żyć nam, naszym dzieciom i wnukom w wolnej ojczyźnie. Twoja dobroć nie ma granic. Dobry Ojcze, błagamy. Błogosław Polsce, wszystkim rodakom i osobom zamieszkałym w naszym kraju. Nie pozwól, by cokolwiek zagroziło naszym granicom, by zburzyło nasz pokój. Prosimy, ochroń nas od wszelkich zewnętrznych niebezpieczeństw, od wszystkich, którzy wzniecając wojny, odsunęli się od Ciebie. Pomóż nam, prosimy, zakończyć wszelkie wewnętrzne spory, byśmy nauczyli się wzajemnego szacunku i empatii. Panie, błagamy, niech zstąpi Duch Twój i odnowi na naszej ziemi wszystko, co wymaga naprawy. Niech odmienia nasze serca, byśmy godnie służyli Tobie i Ojczyźnie, byśmy budowali ją na wartościach, których nauczył nas Jezus Chrystus. Ojcze, w tym wyjątkowym dniu prosimy Cię również o miłosierdzie dla wszystkich tych, którzy nie mogą żyć w wolnym kraju, którzy muszą walczyć o pokój z najeźdźcą, bronić swe rodziny przed złem. Błagamy, pomóż rozwiązać wszystkie światowe konflikty i ześlij wszystkim ludziom prawdziwy pokój. Zawierzamy Ci całą Polskę, Europę i świat. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!